Dai ni na Kamsham Hkaja Ga ngu ai lamang hta, wa sara byin Yu Shimli a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dilexite ngu ai laika hta na, daw kaba 3, laika masat 35 kaw nna 38 du hkra hpe karan kachyan mat wa na nngai. Wa sara byin lata ngut ai masum ya na ai hpang, nye a shawng na ningbaw wa gaw matsan mayan ni hpe yu nanu lahku ai lam, nawku hpung kata hta grau nna dan dawng hkra galaw mayu ai lam hpe, shiga dap ni a dat kasa ni hpe tsun dan ai. Nawku hpung gaw matsan mayan rai nga nna, matsan mayan ni a matu rai nga ai hpe ngai ra sharawng nga nngai. Ndai ra sharawng ai lam hpe nawku hpung gaw matsan mayan hkrum ai ni hta shi a matsan mayan hkrum ai wa Yesu a hkrang bung sumla hpe chye na ya ai, ngu ai hpe chye na ai lam hpe madun dan nga ai. Kaja wa nga yang, nawku hpung gaw kaji dik htum ai ni hte htinglu htinglai na matu shaga la hkrum ai majaw, shi a npawt nhpang hta dai shara hta dai daram asan sha re ai shiga hpe n-gun yawm shangun ai kamshut ai lam shing n rai, sang lang dan ai lam ni a matu shara n byin ging ai. Anhte a makam masham hte matsan mayan ni a lapran garan n mai ai matut mahkai lam nga ai hpe n-gun jaw tsun dan ra ai. Ndai lam hte seng nna, shaning 2000 daram na ai Hkristu a sape ni kaw na sakse law law anhte lu la ga ai. Nawku hpung a sutgan majing. San Pawlu gaw nnan Hkristan shang wa ai Hkristan hpung masha ni hpe hpaji rawng ai, n-gun atsam rawng ai ni, hpung shingkang rawng ai ni law law n nga ai, ngu ai hpe tsun dan da nga ai. Rai tim, moi na Hkristan ni gaw matsan ai rai tim, grau nna ra kadawn nga ai ni hpe yu lanu lahku ai lam hpe asan sha chye na nga ma ai. Hkristan makam masham a nhtoi htoi wa ai ten hta, kasa ni gaw buga hpung kaw na lata la hkrum ai masha marai sanit na ntsa e lata mara ya ma ai. Gade daram madang du hkra, shanhte a magam bungli hta shanhte hpe shinggyin la nna, matsan dik htum ai ni a magam bungli a matu hpaw ninghtan da ma ai. Hkristu hpe kamsham ai lam hpe shi a sai ru kau ai du hkra, shawng nnan sakse hkam ai sape gaw, ndai hpung hta lawm ai Stehpen rai nga ai. Shi hta matsan mayan ni hpe yu lanu lahku ai sakse hte, tara a matu sat kau hkrum ai sakse gaw, kahkyin gumdin lam rai nga ai. Tsaban lahkawng n du shi yang, kaga di gyen langai mi tsan pra ai Lawrence, dai hte maren Yesu hpe sadi dung ai lam hpe, tara a matu sat kau hkrum ai hte matsan mayan ni hpe daw jau ai lam hpe madun dan lai wa sai. San pra ai Ambrose a labau kaw nna, san wa sara byin Sixtus lahkawng a prat hta, Roma mare hta di gyen galaw ai Lawrence hpe Roma asuya ni gaw nawku hpung a sutgan ni hpe nhtang jaw na matu atik anang galaw shangun ai lam hpe chye lu ai. Hpang shani hta matsan masha ni hpe shi hte rau woi sa wa ai. Ga sadi tawn da ai sutgan ni gara kaw rai na kun ngu san ai shaloi, ndai ni gaw nawku hpung a sutgan ni re ngu nna matsan masha ni hpe madun dan lai wa ai. Ndai mabyin hpe tsun dan ai shaloi, san pra ai Ambrose gaw Yesu hta shi hkum shi madun dan mayu ai sutgan ni hta grau manu dan ai sutgan ni gaw hpa rai ta? Bai nna, nawku hpung a magam gun ni gaw matsan mayan ni hpe bau maka ai lam hpe galoi mung n mai htingnut kau ai, grau nna shanhte a akyu a matu sutgan ni hpe mahkawng da ra ai hpe dum let, shi ndai hku tsun ai. Ndai bungli hpe tengman ai makam masham hte hpaji rawng ai hku tau hkrau myit mada let galaw ra ai. Bawng dung ai wa hpe hkye hkrang la nna, matsan dum ai amu galaw ra nga ai.